Tuir observasaun membru Parlamentu Nasionál kona-ba servisu Polísia Tránzitu nian durante ne'e sei mínimu tebes. Kuarta-feira, loron 20 fulan Marsu ne'e, Deputadu David Dias Ximenes Mandat informa, koñesimentu Polísia Tránzitu nian sei mínimu tebes bainhira ezekuta orden iha terrenu. Deputadu husi bankada Fretilin ne'e haktuir, dala ruma Polísia Tránzitu sira la halo operasaun, la patrulla iha sidade Dili, observa movimentu transporte públiku ne'ebé para arbiru de'it kontra sinais tránzitu. Polísia tránzitu sira mai fali Amérika ne'e, halo fali sinais. Tan tránzitu ne'e atu sa'e motór, la'o, patrulla, haree sé mak para sala, halo be ultrapasajen, liu malu ne'e, sala mós tenke kaer para selu mós koeman. Mas ida-ne'e lae, polísia tránzitu mai fali Amérika. Motór ne'e sira sa'e atu halo saida ne'e para. Ne'ebé buat ne'e, ita-nia polísia sira kumpre loloos sira-nia obrigasaun. Só ke ita-nia deputadu sira balun la hatene, oi, polísia ne'e di'ak. Ne'ebé ha'u nonook ita. Sira hatene. Karakter ita-nia. La hatene. Karakter. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.